Tuzing i thawngṭha kai thimmi hi ka van rel lai i hi thawngṭha hi background hna chim i a vei zeitindah umtu ning cang si ti chimmi tette piah hi kai timhmi si lo. Nan theih ve sawsawh i cucun keimah zong nih a phi ka chuah khawh lomi thil khi i ruah kha ruah dingin kan sawmmi hna si. Kan hnulei Samah Sui Hliang nih a relmi caang i a donghnak cem kha si. Le a cunglei tu cu ka rel ti lai lo, nan theih ciami si ko caah a donghnak cem ca close close ca dal thumnak caang 20 le caang khatnak te kha si la. Caang 20 le caang caang kulnak, caang 19, caang 18 kha ka rel ti loin 21nak te lawng kha ka rel la. Nu le pa hna, nan fale kha an inn puanter hna hlah u, an lung a dong sual lai ti si. Nu le pa hna, nan fale kha an inn puanter hna hlah u, nan lung an lung a dong sual lai ti si. Cun a pahnihnak rel ka duhmi tu hi a donghnak ah ka rel ṭhan te lai. Ka chimmi donghnak ah ka rel ṭhan te lai. Ka chim hmasa bantukin hi Bible ca hi tette piah ka duhmi si loin Mirang te nih an chimmi generation gap timi khi tuzing ah hin chim ka duh. Le generation gap ti cu Laiholh in ka leh tawn le ka let kho lo. Kumkhua i dannak horkuar ti khi si rua tiin ka ruah. Gap timi hi horkuar khi si ko. Khakha zei generation ti tikah cun kumkhua kan i dannak hi si. Le a biapi bik in keimah le ka fa hna hi cu generation hla tukmi kum 30, kum 20 le kum 7 ai dangmi kan si le ka fa le keimah kan i dannak kha a mirang holh cun generation gap an timi cu si. Le cu kong cu tuzing ah hin chim ka duh i ka nolh duhmi cu tette ka piah kho lai lo. Sihmanhsehlaw kan Khrihfabu umtuning cang hi thei ve u selaw ti kha chim ka duh. Atu i Falam Khrihfabu hi panga paruk pi an ummi hi Falam Khrihfabu chungah hin Falam nu ti ko ning, Falam lei mi nu pakhat hin hawikom ṭha ngai kan si. Le kan hnulei cu kan i tong i cu kan i tonnak ah cun a fanu kong bia a ka ruah. Le hi Falam nu hi a min chim lo in va um ko ning law hlat khawh cu si. Nan hlat kan hlat la nan ti si ahcun hong ka hal te a hlat ning kan chimh te hna la. Cuticun va hlat law nan theih ko la timi kha mu nan duh sin kan chimh te hna la. Le a chimmi cu a fanu hi hika an phak ah hin kum hnih kum thum lawng a si rua. Le Laitlang lei sining pakhat hmanh a thei lo. Le hika sining in a ṭhang le atu hi kum 16 tling rih lo ti. Kum 16 tling rih lo le kum 15 a si hrawng hrang in tangkua hrawng si si rua. Chi zawh a duh ti cu. Chi zawh cu zun nam tuk e, na fim kho ṭung la lo, na thiam ṭung la lo kan ti len zongah fanu fang khat te kan ngeihmi si le a ka cawk piak ko ti le kan cawk piak ti. Kan cawk piak le cu chi zawh nih cu a kan buaipi tuk a ti. A ek zong a fim lo, a zun zong fim lo, kan inn hi chizawh rim bak in a khat le ni chiar hi zawngdan kan van chel zei kan van chel cu kan kan i si peng a ti. Kan fanu cu kan dawt tuk le a ngakchiat lio ah hin nanmah cio bang motor ka chungah hin car seat hmanh in kan ṭhutter siang lo le a pa pom caan keimah pom caan bak in kan i chawng ti cu. Cu tluk i kan dawtmi a ṭah lai zong kan sian lomi fanu fang khat te chizawh a cawk hnu chizawh a cawk hlan cun kan i si peng ko ti cu lai lei dawt in kan dawt le mu at ve kan ing puan nain a sam hna kan ti bantuk ve kan um le cu tikah cun a chizawh cawkmi nih cun maw a kan buai deuh maw asiloah kan sining hrimhrim dek ai khat rua lo. Zan khat cu ka dang ah kai ṭhial ah kan ti ko ti cu. Ah si kho lo, ka dang ṭhial cu kan ti le voikhat cu kan ngol ti. Asinain kan nih nih nu le pa nih khan a ruahnak kha zeihmanh kan thei lo le kanmah ti ning in kan ti hoi le a donghnak ah cun 911 bak auh ti. Kum 16 tling rih lomi nih cun 911 a auh le palik pa hong le zeithil si nga kan ti, kan khuaruahhar tuk. Na fanu he chawnh ta ka duh ti le ka fanu cu ai kalpi le motor ka chungah an vai rua le an pahnih cun hong kir le na fanu hi ka lak la le ka dang ah ka chiah la ti ko ti cu. Ziah na chiah la ka ti le ṭhial a duh ti. Khoka thla nai ṭhial la ka ti le ka sapa inn ah ka ṭhial la ti. Zeitindah na sapa nih cun an cohlan la maw ti ka chimh cang ti. Palik pa nih cun cucaah cun ka kalpi ko la, na fanu hi na hrem tuk a ka ti. Ka hrem lo, ka dawt tukmi ka fa si. Amah fangkhat te lawng ka ngeihmi si, ka dawt tuk te nan hrem ko. Kan hrem bal maw ti na ka hrem peng ko cu ti. Tang hnih tang thum ka cawn lio na tu tiang na ka hrem peng ko ti. Nan inn um ka huam bak ti lo ka kal ko la ti. Ka ṭap ti. Ka ṭap le palik pa kha ka chimh ti. Kum 16 tling rih lo nang amah kalpi te za kan cuai la ka ti. Si le bia kan vai ruah ṭhan la ti le an va kal le bia vai ruah le kan kalpi kho lo kum 16 na tling rih lo le zeitin thla kan tuah la ti le bia kam ter hna ti le an hong kir le bia kan kam ter ti cu kan hrem ti la lo tiah bia kam ti kan fanu kan hrem bal lo hme cun ti le bia kam ko ah ka ti ti cu palik pa nih kan hrem ti bak la lo tiah bia kai kam ati amah duh ning paoh in kan umter lai tiah bia kai kam ti a kan timi cu cuti na ti zongah kum 18 ka dih i tanghra ka dih bak cun ka dang ah kai ṭhial la ka ti ko ti ka ṭap tuk a ti hi tluk i ka dawtmi ka fanu fanu fangkhat te hi kan lungthin ai khah khawh lomi generation gap timi cu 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 si a fanu nih a duhmi le a nu le pa nih an duhmi ai khat kho lo a biapi bik in Laitlang lei kan van honpi mi kan lungthin put le hika a ṭhangmi mino kan lungthin ai khat kho lo Caan caan ahcun ka ruat tawn kan mino hi Khrihfa upa kan um tuning cang hi an kan zol an kan hrem tuk cang 911 au si an ti lo lawng si cang lai tu zeicahtiah generation gap um cu ka lung ah chuak hi ka kan phak ka aw kan phak ka cu silo do kum hnih thum ka um hnu ah khan an min hi cu chim ko ning tha tein chim ko ning lo Helen pi a ṭa pa Uklian pa timi khan an theih ko la dah ka ti Thlali thlanga hrawng ai pum le praise and worship kan sak ning cang te hna kan i pumh ning cang te a lung a tling bak lo hi bantuk cu thlarau kan lak kan vei kan thlarau tlak khawh la ti kha uklian pa na duh ning chim le in na duh thlarau tlak nak ding ah ka ti le khuangpi khuang te bung bung bak in kan tum la le kan thlarau tla thluahmah ko la ti Khoika hme khuangte cu kan neih, khoika hme khuangpi kan lak la ti le Indianapolis a tuah kho tu man ti kho kha te ti. Ka ruahnak ah ni sutial pa kha dah ti la ka ti nun lio si le mu. Kha khan khuang ngan pi kan serter la le kan cheih thluahmah ko la me cu Laimi lawng te kan si Ṭiokap lawng te kan si na theih ko hi te kan ti la le kan thlarau tla thluahmah ko la ka ti le ka lung ah a chuakmi cu aw Laitlang lei i kan van i put i a nuam tuk ti kan rak ruahmi hi a cheukhat kan caah cun a nuam theng lo hi te ti kha ka lung ah um. Cucu kan Khrihfabu zong nih hin kan tonmi si. Kan fale cung zongah kan ton le Khrihfabu cung zongah kan ton. Kanmah nih hin a ṭha bik tiah kan ruah le kan fale nih cun zeihmanh ah an rak rel lo maka. Kan nu lei ah Olive Chin Baptist Church ah Lai kanmah Khrihfabu mu gospel team an kal la an ti le ka ruahnak ah hleingan pakul karlak an si la ti hla mi khan kai tuak tawn hna le mu 35 an kal an ti cu kan Khrihfabu ah hin ngak mino 35 man um gospel team kal ding cu ti ka rel hna le an chim le an tling cu Zei zei ruangah dah hla kha pahra lawng hna nih an rep tawn zei pahnih hlei nih lawng an rep tawn ti cu upa he pumh an huam lo. Upa kan tuahmi khan rem ti lo. Cerko nih cazin ni kum ah ka hal le college siangngakchia 17 kan um a ti. Cu 17 a ummi ka he rel i college siangngakchia ka dang a ummi le a tangmi ka tuak tikah hin a tlawm bik 25 nih cun hla an remh awk si ti kan ruahmi kha 12 hrawnghrang nih an remh le a dang khan um lo. Zeicah tiah cun upa te kan i nuamhnak ah hin mino an rak i nuam ve rua lo. Cucaah cu khua ka ruat le nikhat cu hika kanmah Khrihfabu chungin zumh awk tlak kan mino pakhat kha zei kan ti hnga bia ruah ko sih ka ti. Biaruah ka sawm. Minute 40 chung bia kan i ruah. Upa pakhat nih a kan theihpi. Kan i ruah le a chimmi kha mino kong kha ka hal le zeihlan cem ah keimah kong hi minute 40 si ca tawinak in ka chim la mu ka chim thlu kho la lo. Keimah hi zeitin than in ka hmuh mino nih honestly tein lungthiang tein hong ka chim ko ka thin hang la lo ka ti. Zeitin thlan ka hmuh ti kha ka ka hal hmasa. Nangmah cu mino he ai hlat tukmi pastor ah ka din hmuh ti. Cucu mino nih ka hmuh ning si mu. Na thin hang maw ti hang bak hlah. Zeitiah cun ka hlat. 65 cung pei ka si cu zeitin nan kong ka theih ti khawh la ka fale kong hmanh ka thei kho ti lo. Le ka tunu hi Nancy fanu hi anmah khaan caah kan ti le atu in kan cawkmi ah hin khaan pakhat te kan tuah le anmah duh tein ihkhun zong an tuah zeizong ne tuah viar. Kan hnulei lio ah khan an hong tlung le an chung te pin zarhkhat um ding an hong tlung le an kan tlawng le kan i tlan ti le kha ihnak kha voi khat hmanh keimah nih cun ka it lo puan kha kan chiah le puan kan chiahmi kha zarh hnih zarh thum lo cun a rim khi teh a va nam ko rua. Ka fale cu i an i tim le ka tunu nih cun hihi cu uparim a nam le ka it duh lo ti cu. Uparim an timi hi a hnawmmi paoh khi si cang. A rim chiami paoh khi cu uparim an ti cang ko. Keimah rim si lo cu mu cu cu ih zong kit lo cu sinain a hnawmmi paoh uparim an ti ko cu. Atu hi mino pawl nih kan zoh le a ṭhalomi paoh cu upata bak an kan ruah. Cucu palh lo ding a si ka ti. Cucaah cun keimah zong cu sau tuk ai hlat cangmi cu mino pawl nih cun upa, upa lawng biapi a chia priority a pe i mino vialte neklek a tuahmi mino kha zei a rel lo ai hlat tukmi ah khan an ka hmuh ko. Le ka hmuh awk zong si ka ti. Zeicahtiah cun kan an ruah ning le kan ruah ning pei khat ti lo cu. Ka rim cu pei upa rim cu nam cang cu. A nam lo hmanh ah a thu theng paoh cu keimah cun ka puh ko cu. Tin ka hei ruah ko ka tunu kong ka tuak tikah mu. Le si ne lo le ka ti ka hal ṭhan. Kha kha mino kha mu. Upa pawl hi teh kan Khrihfa i upa ka timi cu nu he pa he aw nu he pa he teh vei theih duhmi cu ka hal te thli tein nan chim bak lo tein kan chimh te hna lai le a kan theitu zong um ko mu kha mu ka halmi zong kan um ko. Upa pawl hi teh zeitin thlan an kan hmu tiah ka ti. Upa pawl hi mirang holh in ka ti hypocrite nan si a ti. Hypocrite cu David Van Bik lehmi ah khin nan va zoh si ahcun chungthu leng nal a ti. Dictionary chungah mu. Cun Bible cauk chung tu ahcun midepde a ti. Farasi mi pawl hypocrite nan si a ti. Farasi mi pawl midepde nan si timi khi hypocrite nan si ti. Zeidah hypocrite kan sinak? Pathian duh ngai a lo ṭung i a chung i a hrokhrawlmi nan si ti. Pathian duh ngai lo ṭung i khakha atu i kanmah holh i piangthar kan timi lawng khi si lo, a piangthar lomi zong kan i tel viar. Kan nan dihlak te upa vialte hi mino nih kan in hmuh ning hna cun Pathian duh ngai bantuk, a thlarau ngai bantuk, thlacam ngai bantuk, keimah zong kai tel ve aw. Cu i asinain a depte ṭungmi ah kan in hmuh hna ti. Le ka lung ah hin um ngai te. Kan Khrihfabu ah hin mino a pum hrim ai pum duh lomi minung panga an um ti. Keimah nih cun pathum lawng ka theih hna, a dang pahnih ka thei kho rih hna lo. Pathum hi cu ah mino upa pawl nih an i ti ning a ṭha lo le tiah khan an i pum duh lo. Le cucu ka hei theih ko hna. Cu pawl ka hei ruah tikah hin zeitindah mino nih an kan hmuh ning hi a um hnga ti kha minute 40 chung kan ruahmi ahcun bianabia pakhat a pekmi cu crusade nan tuah chung cu nan thlarau tla bak, nan thiang bak, thla nan cam bak, nan tuah khawh cu nanmah ning si ko hme cu ti. Thawhlawm thawh kong zongah mah ning, rianṭuannak zongah mah ning, hlasak zongah mah ning, mi he chawnhbiak zongah mah ning, cucu na si ko ti kha a kan chimh. Nizan kha mino pawl nih Bible study na vei kan tuahpiak ding ah khan Sabbathel nih ṭawan a ka pek le keimah cu paruk ah hika ka phan cang, kai ready, ka computer he zei he ka angki he ka necktie he vei ah zei kan ti la bianabia i ka tuah dingmi visual aid caah tiah thil coffee dur he zei he kai chiah le paruk le cheu ah thok dingmi timi kha paruk in ti cu ka phan cang le mu, paruk le cheu tiang kan ka ṭhu le le pahnih ka can lut la ka tian lut lo, paruk le hlei nga tiang paruk le 45 tiang kan ngah hna le an lut lo le kan ngol kan ti, kan ngol hnu zong cun minute 10 rong kan ngah rih na an hong hlei lo le kei cu ka lawi. Rengkun ah soloma kha ka thinhang tak hnga, asinain hika cun ka thinhang lo. Zeiruang ah ti ahcun ai kan i hlat tuk le an ruahnak ka thei kho lo. Rengkun ah siseh law kha mino pawl kha zian an ka chim lo, a let zong ziah nan let lo, keimah lawng ka caan ti sinain hika cun sikam zong an si lo, an thinhang la kan ti le ve a kep khang an tuk le mu an thinhang sual la kan ti le an lung thawhter ding tu kha kan i zuam le cucu ka ruat tawn. Hihi zei khi kan tuah khin dah hi kep hi kan i naih deuh hnga. Kan Khrihfabu hi a zei si paoh zong ah a thlarau deuhmi zong hi i sawm ko seh tiah upa ca lawng si loin mino ca zong kan rak sawm hna cu. Sa Thawng Ling Mual Hin nih hin ka phak ka kum hnih ah rak kan chimh cu mu. He lek ah kal kha cungcung pa chairman si lio si ko lai dah ka ti. Van Lian Ceu zong kan sawm ko kha nan theih ko cu. Chan Thawng Lian zong kan sawm ko. Sailo zong kan sawm ko. Asinain kan kep cu ma va ngan tuk zei dak kan ṭhangcho hlei lo mino zong kha kanmah ning tin cu ka ruat. Le cucu zeitik hin dah atu ah hin atu nai i ka relmi Bible ca ah khan nan fale hi an ve an in puanter hna hlah u si lo an in puanter hna hlah u ti si lo nan fale hi an in puanter hna hlah u ti si ko an lung a dong sual la atu nan ing hlah maw kan in puanter hna le nan lung dong ti ding khin kan um cu ziah nan lung cu kan in puanter hna ti zeitang kan kan sual mi ka thei lo Falam ka hawinu ko cu ka mitthlam ah cuang hi kong ka ruah poah ah hin amah nih cu a fapa a fanu cu ka dawt tuk hei ti le zei kong zei kong zong ah hin usa ka pek tuk priority ka pek tuk a ti nain a fanu nih nai au le kai ṭhial lai ti daih ko le cu dirhmun ah cun kan dir rua tiah ka ruah. Mino pawl zong cu dirhmun ah cun kan dir rua tiah ka ruah. Kan nan lung kan in tong kho bak hna lo upa le kap nih hin mu. Kanmah lei zong cu kanmah duhning lawng zong cun kan kal cu kan thei lo. Kap khat lei in kan ram le kan miphun lawng si lo hi American ram i Laimi nih kan i ngeihmi phungchim thiam le cawnpiak thiam vialte kan sawm lomi hna zong um ve hlei lo le kanmah le kap zong in cun kanmah diriamh sisawh khin maw kan va tuah le kan fale hi an sining kan in theih hna lo ti tu hi ka lung ah hin a um. Hor thukpi nih a kan dan. Kuar thukpi nih a kan dan. Cu kuar thukpi peh khawhnak ding lam kei ka theihmi um ve lo. I bawmh cio a hau. Cucu Khrihfabu kong ah siseh, pumpak innchungkhar kong zongah hika a chuakmi pawl hi ruah cu hau. Hika a chuakmi kan fale nih hin zeitik hin dak kan ni hmuh khawhnak ding lam cu an kan hmuh khawhnak ding lam cu kawl hau. Hika han ka chim cang. Nan ka nolh la. Indianapolis kum lio ah khan nan si te inn ah kan i thial. Hong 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 thial u. Nan inn man lam nan liam har kan ti le an nupa tein lunglawm tein kan auh le kan i thial. Dr. Van nih a ra la nan duh le hal te u an hmaizarh an. Dr. Van nih a ka timi cu an in herh lio hna si le nan inn ah an inn ah an thialter hna le tha ko. An in herh ti hna lo ahcun an inn block pakhat chungah khin apartment in hlan piak te hna la ti. Hlan lo ding bak kha kai zuam la ka ti. Makha apartment ah nan um khawh lo tikah cun American ram ah cun ti awk tha lo. Nursing home ah nan um hau te ko la ti. Tu hi ka ruat cuahmah nursing home um hau loin Kawlram ah green card sok i green card in Kawlram kir ṭha hnga maw ti kha ruah ding si ka ti. Keimah lawng tlun mah cio zong ruat cio ko u. Na fale nih nursing home cu Battle Creek nih cun tarzuatnak an ti le mu. Tarzuatnak bak si cu a zuat i zuat dawh si cu a cawm cawm si lo cu. Tarzuatnak ah um ding si. Atu kha ai ka ka theih ning ahcun CBC USA zong nih nubu pawl nih tarzuatnak kan tuah la ti si le. Ah zei kan ti hnga tarzuatnak cu tuah hlah u law ti zong kha capo in kan i ti lengmang le mu. Cucu kan kep hi kan naihter lawngah kan kep hi kan theih khawh lawngah mino lei zong nih hin an i harh ngaingai ve kan sin um hi. Cucu theihthiam ding a si. Zeicahtiah cun khi Kawlram ah a rak ṭhang i innchungkhar kong Kawlram i kan um tining cang kong a theimi caah cun e ti khan pei a si kha tiin hika in kan theihthiam. Sihmanhsehlaw Kawlram a ṭhang ve lo i hika i a chuakmi hna nih hin kan ruahnak hi khuangpi khuangte tum bak ah an ruah. Kanmah nih cun khuangpi khuangte he kan tum le hla kan sa nain annih caah cun hnachet bak a si. Hna kan chet tuk an caah. Le cucu kan theihthiam lo a si ahcun hi an ing hlah maw kan puanter hna atu hi an lung a dong cang rua ti hi ka lung ah um.